Icche je mui briefing an guribar jangor, siyan olode hinamai Chakma customary law, Tripurat je adopt guribar sadon, ebong siyano bepare je Bharotor je constitutional court age, Tripura High Court, Tripura High Court-e je ekkan judgment diye, siyanor implications amar Chakma somajot, ei Chakma customary law hi age, se ugure hinamai briefing guribatte ejongor. After all, please monot ragiyo, Article 226 of the Constitution of India under-e High Court-or power, Supreme Court-or je power-an age, siyan soman, mane constitutional court, constitutional court hisabe hono ekko law-r validity, constitutionality te examine guri pare. Te ekkan question hoyto ei pare, ei briefing an mui icche hitte dongor. After all, 3 mas agedi mui Chakma customary law jibe TTADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-e pass gojje, sibe peyong certified copy. Te edok gulon hitte hinamai mui ei briefing an no dong. Siyanor karon olode simple. Mui jedok bar Chakma customary law olode loi, tar je provision agon, siunor legality loi hoda hoyong. Sekke ekkan counter response je manuchune Chakma customary law bo draft gojjon tara don di. Te onek somoy emon bhabe hinamai hon di, mone hoi diye mui je hodani hongor, siyeni hinamai mije hoda, ebong siyeni ekku hodai ure diga oi. Te jehetu ei particular case-an pending elo, mui nije hobor pang, haron mui court-o website follow guri guri elong. Te mui mone gocchong hoyto ei case-an jekke conclude obo, High Court-or hi ekkan opinion age, siyanor basis-e ole manuchune at least bichot jebak. After all, mui jodi individually Suhas Chakma hisabe hong, mottun bej hinamai manye bujiye holan, onek somoy bujono, onek somoy no bujje guriye bujon di, te senotte mui edok bilon hinamai wait guri elong. Te icche mui diyen tinen issue ugure hobatte sangor. Ekkan issue olode High Court-e judgment-ane hi hoye, dui olode Chakma customary law jibe TTADC pass gojjon, siyene hi hoi. Tisra point je jinissan, siyan olode, mane Chakma une jodi customary law adopt guribatte jande oi, te sale tarar way out hi, se jinissan hinamai ekka explain guri di. Te se jinissan explain guribar agedi mui hodokkani jinis clarify guribar sang, jiyen tumi hoi paro mor preliminary issues. First of all olode manuchunor monot ekkan question. Ami Tripura hulle, Tripura jiune thei, siune ami decide guribong. Te Suhas Chakma je Delhi thai, te hitte Tripura bepare mate? Siyan olode first question. Te mui jekke hoda hong, first of all, mor hodan olode as a human being. Mui manuj ijebe alotte hoda hong. Ikko Chakma ijebe hoda hong. Tripurar Chakma ijebe hoda hong. After all, mor origin sidu, mor family sidu, mor ma, bap, bei, bon, attiyo sojon, mor jat beiun sidu. Te jekke law bo ebo, sekke bekkuno ugure lagu obo. Haron law bo ele, ibe bile lagu no obo, se jinissan hono oi no pare. Law bekkune hinamai mani pan. Ain ekkan jinis, jiyanor urdhe hiyo jone noi. Te senotte se ijebe mui hoda hong. Te plus, mui je hodan hobar sang, siyan olode ikko bap ijebe, mottun jodi hinamai specially jodi ji than, bei ijebe, mottun jodi bon than, nek ijebe, jehetu hinamai mor mok age, ar plus hinamai je hodan hongor Tripura ulle ijebe, haron ei law bo mor nijor personally ugure, mor bektigoto ijebe mo ugure lagu oi. Te ekkan hoda mui je babor hodan hoyong, please suno, siyan olode tumi Tripura Chakma customary law puri seyo, se customary law bot hinamai ekko provision age. Se provision olode ekko buro manuj oi, adult manuj oi, arekko jodi under age, below 18 years, miler jodi hono ekkan sexual relation thai, siyen somaje hinamai bisar guribo ebong siyen crime no obo. Te bap ijebe mottun jodi hinamai hi hobo ji thai di oi, mui jodi ekkan position of power-ot no thange oi, mui jodi haro idu Chakma gorot gabur sagor gurinei guri hange oi, Mui je gorot gabur sagor guri him, se goro malikko buro manuccho loi, mo jibe, jibe underage, jodi ekkan sexual, consensual sexual relation di oi, siyot jodi mui bichar no pange oi, te mo moddedi hi godibo tumi se jinissan hobor po. Te senotte mui jekke hong bap ijebe, please understand, je particular situation an age, siyen more mui apply guri parongge. Siyen jodi bek manuchune jodi apply guri paronde oi, sale ei somossani jiyeni ami icche raise gurir, jiyeni loi debate soler, se question an no udilo. Siyen olode first. Te senotte mui hoda hongor. Ei hodani hobatte jene je hono easy noi. Somajor moddhe ei issue ani raise gorana easy noi. Hitte somajor moddhe ei jinissani raise gorle not only ek dagi manye tore humiliate goron di, hobor no peye guri di guri. Onek jagat threatening porjonto di oi. Chakma customary law ebar agedi mui Tripura rejjot ja manobadhikar longhon oi, except jekke hinamai foreigner hinamai ijebe Chakmaunore identify gora oye, se agedi do mui hono issue no madong. Te mottun hitte Chakma customary law ure bana pore, mui agedi hoi jiyengoi, moi nijo ure lagu obo Tripurat, te senotte. Te ei je last year-ottun dhuri je mui madi ejongor, haron bagi manuchchune do bibhinno karone hoyto somajot tarar perspective alada, tara no madon di ba settoman outspoken noi mui jettoman. Te bohut hinamai humkir sommukhin oi pore, bana social media-r maddhome noi. Mui iyenot ekkan jinis hoda hobar sang, se jinissan olode mui madana poredi Chakma customary law basis-e mo biruddhe Bharat sorkare idu tinno manye complain gocche. Ikko olode Aniruddha Chakma, arokko olode Subal Kumar Chakma, arokko olode Prashanto Chakma. Tobuo mui sojjo guri loiyong, hintu mui just iyanot ekkan jinis hoda hobar sang, siyan olode bekkunor right to self defense age. Te mui jekke complain gora guri suru gurim, te sekke hobakke, "O, hinamai, guro onore porjonto no sarer, edare porjonto no sarer." Hintu mui ei jinissan suru no gorong, mo biruddhe formally complain gorana tara suru gocchon te. Te siyen bek proof pani mottun age, mui hono mije hoda no hongor. Mui just siyot ekkan hoda hobar sang, siyan olode Aniruddha Chakma. Tui indi ore legoj, hinamai, Pagara, undi ore legoj Pagara Buddho, mui tore ekkan jinis hobar sang. Tor hottoman competence age, siyan ami hobor pei. Ar Pagara honna gojje, tui hi gojjoj as an officer of the government of Tripura, se record mottun age. Te mui jodi action lobatte sang, sekke mui parong. Hintu honodin mo life-ot mui haro against-e initially ba first action mui no nejang. Mui hokke nejang, jekke mo sire uguredi jai oi, jekke ar sojjo guri no parong sekke. Te ei je tinno manye hoda holung. Te tumi hi mone gorode, mane mui hono action loi no parong? Te senotte bekkunore idu hinamai request olode, jarar posa, ain, kanun, hissu hobor no puri uri hinamai, iyot ole madodon di, ubot ole madodon di, please understand. Tumi siyeni hinamai bad do, haron somajot mui ekko manuj, ainno jodi mo ugure lagu oi di oi, mor hinamai madibar odhikar age. Te siyen tumi me threatening dinedi, me humki dinedi, mo biruddhe false ebong frivolous complaint gurinei guri tumi me hono dome rage no pariba. Ar mui jodi siyeni dori dung, do mui manobadhikar do hinamai no tulung. Tumi ekkan jinis hoi no paro. Se jinissan olode, mui do not only an individual, mor ekkan profession age. Se profession an olode mui ekko human rights activist. Mui human rights defender hisebe more jodi state actors, mane sorkar manuchune, non-state actors, baki sorkari manuchune jodi attack goronde oi, more protection guribatte United Nations-ot mechanism age, Special Rapporteur on Human Rights Defenders. National Human Rights Commission of Human Rights Defenders age. Mui nije National Human Rights Commission-or member, NGO, core group on NGOs and human rights defenders. Mo ugure jodi hi hojone threatening donde oi, mui hille jodi hinamai National Human Rights Commission-or chairman-ore hongode bile more idikke idikke threatening dedon. Apart from my own capacity, please monot ragiyo, mui chief secretary ho, tomar DGP ho, mui I can, mane, tarare mui idu hajir guri parim di. Te haje tumi jekke mollo hoda hoba, please not only think I am a Chakma, siyan noi. Mui ekko human rights defenders, mor protection gorana as a core group member olode National Human Rights Commission. Te senotte hinamai bej indi undi no gojjo, hitte mui hono hinamai toma ugure no hongor, mui ainno ugure hoda hongotte. Te ainno ugure hi hojone jodi hinamai more jodi idikke guri complain guribar sande oi, mui sekke hintu hinamai, more jodi mui defend goronge oi, Te sekke aro me blame no gojjo, indi ole case gore, undi ole case gore. Mui hono din case no gorong, jedokkon porjonto manye more, mane hutte, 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 hutte emon ekkan stage-ot no nugondoi, jekke hinamai iye no gorong. Jiyen mui ar hono option no thai, but I have to act for my own defense. Te mor jodi ei situation-an oide oi, tumi sinde guri paro Tripura rajyo manuchunor hi situation obo. Ordek manye do hinamai samajik media-t hinamai hono lanchito onni, bonchito onni, siyanotte hoda no hon. Te mui nije mo obosthan sene se babi sange, mane jekke Swarupa Chakma, Doctor Swarupa Chakma case-an file gojje 2019-ot. Te hiyor maddhome di jiye bel, bapre, puro somajcho tar biruddhe. Te sei situation-an hinamai hinabo igo ex MLA Anil Chakma. Te igo jodi somajot mile, Doctor hinamai Swarupa Chakma, somajor igo ex MLA jibe tinbar jitte, tara jodi sidik guri lanchito on, tara jodi sidikke silence gora oide, tumi sinde guri so bel apamor manye, sadharon manuchchune hottoman hinamai atonkito oi agon. Ei se atonkito onar karonei olode hinamai hi manuchchune no madon de. Otherwise, more jekke comment goron sange, mane te do gai gai, te do Dillit thai, mane ami do idu joda one oi agi. Please monot ragiyo. Chakma customary law ugure mui jekke briefing dongi, almost ei time-ot last year, sedinyo tumi meeting dakko. Jara draft goro. Toma meeting-ot hoijon elak? Hardly 20 manuj. 20 manujottun satjon, attojon Chakma jiyon de, tomare question guribatte. Ar ama iyot hudukkun manuj elak? What does it show? Siyene hi degai? Siyene olode degai de Tripurar manuchun, Agartalat jikkun manuj elak, se manuchune bekkune concern. Bekkune concern ei Chakma customary law bo amare hundi nejar, hundi no nejar. Tobuo ami jekke jehit se hodani jekke hoi, sekke hiyo jone hinamai bicche no jan. Ebarot mui jekke Tripurat hina bere bette jiyo, mui jekke mor senior un agon, siune jekke mui hinamai dega gojjong, ebong tara loi hoda hoyong, tara mor bibhinno dhoronor question gojjon. Mui tara nangan no hom. Siun olakke Tripura sorkaror, Bharat sorkaror, Tripura University, Bharatot University poradon, poriyon, retire oyon, mane highest level amar moddhe je intellectual agon. Siguno monot do hinamai je clarification oye, ekkan question ecche de olode, agedi do idikke samajik porishodot amadot no elak. Te ibe huttun ejiyegoi, te amare iyeni hitte sabe dedon? Bohut manye hinamai, tumi jekke hinamai meeting dakko 2023, ei somoyot Benubon Buddho Viharot, sekke tomare question gojjon de. Te senotte hinamai ami hono question guritte tomare oppose guribatte noi. Ami question guritte olode ekkan position-ot hinamai arrive guribatte jiyan constitutionally valid. Karon je jinissan osongbidanik obo, se jinissan do hiyo jone accept no guribo. Te ikke ami jodi hoide iyen osongbidanik, iyen amar culture-or part noi, te siyen hi emon oporad oi gelo goi? Jiyen loi tumi manuchunore threatening diba, manuchunore gobiba, manuchunore hakke Delhi hulle, e hulle, u hulle guriba. Se bakkan do hinamai customary law do no gore. Se bakkan do TTAADC o no gore. Se bakkan do ek dagi group-e guribar siyon de. Hintu tumi hitte hakke hinamai se jinissan bak guri ejo. Te senotte mui ekkan thank you dibar sang, se jinissan olode, specially Doctor Swarupa Chakma, Anil Kumar Chakma, former MLA, tar hinamai je GB age, Joyjori Chakma, te plus hinamai hi hobo, jidukkun mile morot ama meeting-ot participate gurinei guri last year ini amar je hodokkani perspective age, ami jehetu Chakma Samajik Rajya Porishodo idu tuli dhuribar sujog no pei. Hitte amare daga no oide. Ebong dagine amare suno no oide. Te se jinissan ami Tripura government-o idu tuli dhorji. Siyot bohut manuj agon. Te se manuchunore bekkunore thank you. Ebong tumi jodi se list-an degode, tumi nije surprise oi jaba, huggun manye iye oyon. Te senotte hundi manuj bej, hundi manuj hom, issue-an siyen noi. Issue-an olode siyen hi legal, illegal, somajotte gom, na somajotte gom noi. Te tisra point, mui ajol siyan olode hina, manuchune nitto ekko vote degon. Dine dibe derai vote degon. Jiyot Suhas Chakma jorito nei, siyot o Suhas Chakma. Mui social media-t bibhinno Chakma hinamai news channel-ot dekkong, bile iggo manye bile hinamai Chakma Student Union form guribo. Mui sibe nangano no sinong, Sibere jibonot no degong, bapre, social media dedonde hinamai Delhi-ttun ini bak gorile. Please monot ragiyo, Suhas Chakma hono organization form gora no pore. Mui nije haman guribatte Chakma Development Foundation of India form gojjong. That is enough. Mo life-ot mo onno hono jagat mottun hinamai organization form gora no pore. Te hiyo jone form guri jenne oi, se to tar bepar. Tare tumi pijor goro na, tare honna idea endi. Te social media-t hinamai legotte hinamai hi hobo, mane Delhi-ttun ene hinamai aro bak guri Delhi, Arunachal-o dokke guri, Mizoram-o dokke guri, siyeni to duro hoda. Te se satro songsthabar member honna, tare mane support gotton no gotton, se satro jodabor hinamai executive committee member honna, ekkan jiniso bichar guri siyo, ekkan jiniso bichar guri no so. Hintu directly hobor no peyori blame gorotte hinamai Suhas Chakmare. Manye nije je hamani nijor ekkan individual position loi guribak, tumi blame guribade hinamai Suhas Chakmare. Please monot ragiyo, tumi Chakma jat no sinode. Tumi jodi Chakma jat sinida, tumi ei hodan mone no guriba. Jara Chakma jat no sino, mui tomare aro once again hong. TH Lewin-or je Fly on the Wheel and How I Help Govern India je boibe age, se TH Lewin-or boibe pojjo. TH Lewin-or boibet mui agedi hoyong hi lega agede. TH Lewin-or boibet lega agede, TH Lewin British amolot 1860 jekke tar posting Chittagong Hill Tracts-ot oye, te Kalindi Ranir biruddhe hono action no nejai diye, haron te dorai diye Kalindi Rani tar biruddhe court kacharit case gurinei guri commissioner-odi jebo, ar hinamai Kolkatat jebo. Te it means what? Sekke amolot 1860 Chakma-une British government-ore tara law-bo use gurinei guri tare domeyon. Siyan olode Chakma character. Ar tumi hinamai jiyot noi siyot blame gorotte Suhas Chakmare. Te ei je senotte se tradition tumi jodi soide oi, se tradition-or hinamai follower honna? First follower olode hinamai hi hobo, Swarupa Chakma. Te jekke case gojje, sekke do hono Suhas Chakma no elo. Hi Suhas Chakma case gore bajei de? Tare tumi sotto mane hinamai undermine goro. Te ei je hinamai Anil Babu case gojje, ta case-an honna gojje te? Ta case-an do mainly mui jekke phone gurinei hobor pelung, mainly olo ta jibi, Doctor Joyjori Chakma. Te tumi Chakma-unore undermine goro de ai. Mane je jinissani manye guribak, hi indi ole bhut dego, undi ole bhut dego, grow up. Tumi jodi Suhas Chakmare bek jagat dego de oi, tumi ar hinamai sinde guri patta na. Manye nijosso ekkan sokiyo sotta age. Se sokiyo sotta, nijor bichches, nijor family-r ijjot lonei loi hinamai manye fight goron. Anil Babu, ta jibe, ta poribaro manuchune hitte fight gocchon de? Ek gocche gurinei guri hottoman hinamai defame gora heyon. Tumi babi siyo. Se nijor ijjottan rokka guribatte tara hinamai khara oyon de. Thik sedokke guri hinamai Swarupa Chakma khara oye. Te senotte bhut no dekko, manyor je ekkan nijosso conscience age, bibek age, pora likke age, amar je ekkan jinot hinamai lega age, ami court kacharit jeinei je issue solve guri, siyen Suhas Chakmare bana blame no gojjo. Me blame goro, thik age. Kintu bek jinissanite noi. Tumi do emon bhabe blame goro, mui se agonge, se jinissan olode, mui title-anot donge Chakma customary law-bo osangbidanik ebong sej oi jiyegoi. Hiyo jone etto mane ekkan judgment de oye, 16 page-or judgment, mor do mone noi hiyo jone pojjon. Se Sarmar Muanor Bangla onubad mui hinamai hi hobo, Joyjori Chakmar se post-anot dekko. Siyan no pojje bade. No bujje bade, tara hodonde Suhas Chakma customary law no sai. Chakma customary law je unconstitutional siyan mor hoda noi, siyan olode Tripura High Court-or judge-or hoda. Te senotte siyan o hinamai tumi emon bhabe bhut dego, mane Suhas Chakmareyo High Court-or judge banei unai toye. Te last-edi je question-an ebor, mui iyan olo, siyan olode mui jedokbar hoi ecchong, sedokbar Chakma customary law ure ekkan jinis hoda hoyong. Se jinissan olode ama Sixth Schedule under-e lega agede ami jiyen mone oi siyen guri pari. Othoso mui jekke hoyong, bile Sixth Schedule is a part of the constitution. Constitution-or ekko ongso, ebong siyen constitution-or baire jei no pari, sekkeme hoto thatta gollak, hoto hi gollak.